Паччахь Рамзан-Хьаьжа вай хӀордан куьйгалла волчу Айманов Насимас массарна гӀо деш, хӀора дийнахь сагӀанаш дохуш, тӀаккха цӀенош деш, квартираш дохуш, массо а агӀор больнице воьдучунна гӀо деш, тахана цара дохуш долу сагӀа, и доккха сагӀа ду. Массо а махкахь, массо а меттехь вай, массо а ярташкахь хӀара сайра сагӀа кхаччалц меттиг а ца юьсуш. Иштта хӀора дийнахь хӀусамаш дӀалуш, массо а агӀор гӀо деш бу уьш. Дала церан сагӀа къобалдойла, шун хӀусамаш Дала беркате йойла. АллахӀ реза хуьлда Айманов Насима, Дела реза хуьлда ала луур дара суна, Ӏа деш долу сагӀа Дала латтайойла, иштта сагӀа даккха. Реза хуьлда Рамзана, цуьнан нана Айманов Насима, шуна а, дакъа мел лаьцначунна а АллахӀ реза хуьлда шуна, Дала къобал сагӀа дойла аша мел деш дерг. Нехан хӀусамашкахь вара снимать еш. ТӀаккха хӀинца Делан къинхетамца Рамзан-Хьаьжин беркатаца, Айманин беркатаца фондо иштта яра хӀусамаш йина, Ӏа чу веачарна вовшаш цхьаъ а дан дезаш хӀума доцуш. Иштта цхьа хаза беркате хӀусамаш йина. Могуш волчу кӀант волуш, халла ваьлла шера со аьтто боцуш санна йолу, вай паччахьна а, Айманов Насимна а Дела реза хуьлийла, везан Дела. Цо тхуна мел дина долу дика дӀа диканца бекхам бойла. ЧӀогӀа доккха гӀуллакх хилла цунна, Дела реза хуьлда царна массарна а, церан доьзалшна а, Дала сагӀа дойла уьш.